Билигин сааһыттан тутулуга суох ким баҕарар үрдүк үөрэх кыһатыгар үөрэниэн, өйүн-санаатын сайыннарыан сөп буолла. Ол курдук бүгүн билиһиннэрэр дьоруойум Василий Иннокентьевич Гоголев. Кини бу ый аҕыс чыһылатыгар 60 сааһын томточчу туолла. Билигин Василий Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Хотугу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна культураларын үнстүүтүн магистратура салаатын маҥнайгы кууруһун устудьуона. Главный корпус аттынан куруук ааһааччыбын. Сүөбэ колонналардаах, сүөбэ университекка киирэн үөрэммит киһи диэн сэргэлээх туһунан ырыалар истэбин, сэргэлээххэ ыччат бөҕөтө, дьон бөҕө үөрэх бөҕө ылан билии-көрүү бөҕө ылбыт кыһаларыгар кэлэммин дьэ бу үөрэнэрбиттэн үрдээн астынабын. Уоннаттан бэйэм санаабар этэбин дьоҥҥо-сэргэҕэ үөрэниҥ диибин. Үөрэх хаһан даҕаны хойут буолбатах. Уйулҕан бу икки үөрэхтээх. Ол курдук 1979 сыллаахха Намнааҕы художественнай педагогическай училищены уонна 1985 сыллаахха Хабаровскайдааҕы культура институтун ситиһиилээхтик бүтэрэн, билигин Дьокуускай куорат 33 нүөмэрдээх орто оскуолатыгар технология уруогун уһуйааччытынан үлэлиир. 1990 сыллаахтан саҕалаан иллэҥ кэмигэр иэйиитэ киирдэҕинэ хоһоон суруйуунан дьарыктанар. Маны таһынан Суор тиһэх кыланыыта диэн уус-уран видео-детектив сценарийын суруйбут киһи. Эбиитин манан эрэ муҥурдаммакка ситиһиитэ баһаам. Быйыл бу төрдүс наборбутугар эмиэ саҥа оҕолор киирдилэр, сүрдээх интэриэһинэй дьоннор. Ол кинилэр истэригэр холобур ити Василий Иннокентьевич Гоголев уйулҕан бэйэтэ уже суруйааччы киһи. Вот мин кини кинини Чурапчы көһөрүүтүн тематыгар үлэлиир эмиэ оттон биир хаҥа литератураҕа киирэн эрэ суруйааччы быһыытынан билэбин. Василий магистрант буоларыттан олус үөрэр уонна бииргэ үөрэнэр эдэр оҕолоруттан элбэҕи истэбин, көрөбүн, наадалааҕы билэбин диэн санаатын үллэстэр. Эдэр оҕолор кытары үөрэнэр үчүгэй бөҕө буоллаҕа дии. Эдэр сааспын саныыбын, онно билин даҕаны бэйэм санаабар ис санаам, дууһам эдэр. Онон эдэр сааспар эргиллибит курдук саныыбын. Баһылай Никентьевиһи кытары бастаан билсэн баран алтуоннаах дии санаабытаҕым. Төрдүн төрдүн лаппааспыт кыттан төрдүннээх игин. Ону улаана алтуон хааспын юбилейдыыбын диэбитигэр биһи олох харахпытын бара тиэрэ гына көрсүппүт. Тэ кини кытары үөрэнэр интэриэһинэй, аҕа киһи быһыытынан сүбэлиир-амалыыр, төбүһүттэн эмиэ эдэрдэртэн сүбэ-ама ылар. Тэргэ дылы эдэртэн эйэтин ылар булаа дии. Төбүһү кырдьаҕастан сүбэтин ылабыт. Онтон булаана то эдэрдии эрчимнээх киһи буоларын билин наар оскуолаҕа үлэлии булаа дии. Оҕолору кытары алтыһа үөрүйэх буола. Өтөр курдук көстөрө буолуо дии саныыбын. Билигин Василий Гоголев биэс сиэн эйэҕэс эһэтэ, үс оҕо амарах аҕата, тапталлаах кэргэн. Туохтан даҕаны чаҕыйбакка, иннин хоту баран иһэр убаастанар киһигэ инникитин өссө даҕаны үрдүк дабайыылары, үөрэҕэр, үлэтигэр ситиһиилэри эрэ баҕарабыт.